Mimi ni cousins wetu, wachana na wale wengine ambao wanatumia hiyo vingine. Enoku nomuya hii Maisori okorwa Kuria East. Abakuria bonsi bantomire iga mbakeri, moitabiririe, moreimokie amakerio. Asante sana mokore boi. Rero nichire hano gokugira y'omorareko bw'omokungu ono akobirika Jerusha momanyi. Omokungu ono nomuya sana, gokora are emeremo emiya bunge hara na namanyete akomaha. Tamoyi chinkobi chinchiya kabisa n'emibiri yato. Asante sana. Eng'ana yende ya kabere, Onino omosani wa William Samoei Ruto onde igo, na tinkwigunya hei. Ora nomosani one soki mosaiga wane. Omanyete mosaiga? Ee, ora mosaiga wane. Ochomae hano ndaonekana omwana moke ora ntosare ng'ina oyo. Toraigwerana abanto be? Bono rero ntuchire amang'ana g'amagenderero gichikwaya na abakungu. Abakungu baito bana bagenderire negokobi na buya ii, Ee, korie nokwa abaturi bakine babe ne chisauti chinchiya, ee, nokwa abaseseni bokong'u chika chiaito chibi chinchiya. Ee, kehayo bene. Bono ng'itire namang'ana amaru. Obokungu ono kiri gionsi are basaba onde ora, mocha gokora ki? Mocha komoha. Twigwere inwe? Ee, onye namomaa nomuya na naratore gokora emeremo, abakore buya. Nigo rero esumato yane ime ere yayo bene sinkobasa tigamate sha mbarenga bayandikisha sha hano sha sha niwayandikisha unikuria isihara kila mkungu ayandikisha sha kwa sababu sha ni njia sana enichimbie chino chigucha kugututuri bona benyumba sabe muche mujiandikishe ochimbire chila chonsi chirenge Nairobi chiche borabu hano chiche kututuria na Nyamira hano twigwerene bantu be eno kwabe na benyu na rero mbarente ichimbiria nkeigo hano murindare kurundi ndirente ichincheru murandare kiurundi kori mbarente richimbiria chinde mbarente ichimbiria erakimwi abakungu baito bageni chikwaya buya endo kwabe itabisa Otoreteire elfu mia moja na kimogoteba.